Hola amigos, ¿qué tal? Estamos por aquí en la Colonial para celebrar esta gran guitarra. Es una PRS, es el modelo de John Mayer. Como pueden ver, tiene muchas virtudes. Por un lado tiene 3 pastillas sencillas. El brazo es muy clásico en su diseño, con palo de rosa. El cuerpo, como pueden ver, o el color, el acabado es un gris cromado. Aquí pueden verlo bien. Tiene 4 resortes atrás para el trémolo. Muy bonitos detalles y pues suena así.